Kherson zoo siab luag quas ntxhi tom qab uas tub rog Lavxias khiav tawm. Tawm hauv Kherson tsis raws siab xav, nto txhiab tus tub rog Lavxias raug faus hauv tus dej Dnipro. Thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws raws saib tau. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nyob rau hnub tim 11 lub 11 hlis, cov pej xeem nyob rau thaj tsam yav qab teb Ukraine twb tau ua kev zoo siab thiab txais tos cov tub rog Ukraine nkag los rau hauv lub nroog Kherson tom qab uas tub rog Lavxias khiav tawm hauv lub nroog no lawm. Raws li xov xwm tau tshaj paub mas muaj kwv yees li 30,000 tus tub rog Lavxias khiav tawm hauv lub zos no mus. Raws li xov xwm uas tshooj xov xwm Reuters cev lus los ntawm thawj tub rog Lavxias tau hais tias, lawv twb tau rho tawm 30,000 tus tub rog mus rau sab ntug dej tim ub tus dej Dnipro, thiab tsis muaj ib tug tub rog twg tau tag sim neej li. Tab sis pej xeem Ukraine uas nyob rau hauv lub xeev Kherson tau hais rau tshooj xov xwm Reuters hais tias, tub rog Lavxias tau khiav yam li tsis yuav siav thiab ntau tus tub rog cia li tso phom, tso khaub ncaws txhua yam tseg thiab poob dej tuag rau lub sij hawm uas khiav tawm hauv Kherson mus. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, zaum no yog ziag rho tub rog loj thib peb uas Lavxias tau ua txij li thaum pib xa tub rog tuaj tua Ukraine nyob rau hnub tim 24 lub 2 hlis. Thiab zaum no kuj yog thawj thawj zaug uas tub rog Lavxias tso tseg ib lub nroog loj tshaj plaws uas tub rog Lavxias txeeb tau tom qab uas raug Ukraine tua muaj cheem kawg nkaus tuaj. Koom haum nyiag xov Ukraine tau tshaj tawm hais tias Kherson tam sim no rov qab los nyob rau hauv qab tswj hwm ntawm Ukraine, thiab nqua hu txhua tus tub rog seem ua seem nkaum hauv lub nroog Kherson cia li tawm los tso phom tsa chij dawb, nyob tsam cov tub rog Ukraine ci civ nrhiav tau ces yuav muaj feem tshuam raug tua thiab. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, no kuj yog ib qho xov zoo kawg nkaus uas kuv ntseeg hais tias tsis yog peb xwb mas txhua tus hauv qab ntuj yuav zoo siab heev. Tseem ceeb tshaj ces yog pej xeem thiab tsoom fwv Ukraine. Txawm tias yav tom ntej no mus yuav yim hnub yim nyuaj rau kev tsov rog nrog rau Russia los xij. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, raws li xov xwm tau tshaj tawm, cov pej xeem nyob rau lub nroog Kherson no twb tsis tos tub rog Ukraine los ntsia chij dawb li, lawv ci civ nqa chij Ukraine mus hloov qhov chaw uas yav tag los Russia tus chij tau ntsia ntawd. Thawj tswj hwm Zelensky tau tshaj tawm hais tias tam sim no qhov hauj lwm tseem ceeb tshaj yog Ukraine yuav tau los pov puag thiab tiv thaiv kom lub nroog no muaj kev nyab xeeb rau pej xeem, thiab cov tub rog yuav tau mus soj ntsuam seb puas muaj tej tsuas tam uas Russia tau cuab tseg cia. Tej hauj lwm zoo li no yuav pib ntxov npaum li ntxov tau. Tshooj xov xwm RIA cev lus los ntawm yawg Dmitry Rogozin uas yog Russia ib tug nom tswv qib siab tau tshaj tawm nyob rau hnub tim 11 lub 11 hlis hais tias, qhov uas thau tub rog tawm hauv lub nroog no mus rau sab ntug dej tim ub tus dej Dnipro yog ib qho uas mob siab tshaj, tab sis yuav tau ua li ntawd. Peb yuav tsum tau ua tiav qhov hauj lwm no thiab vam thiab cia siab hais tias thaum uas peb los txhij tub rog zoo txaus lawm, peb tau txais tau peb cov riam phom zoo tuaj ntawm tsoom fwv tuaj thiab tau xa ntxiv tub rog tuaj, peb yuav npaj khov kho rov qab mus txeeb peb tej av rov qab. Peb yuav tsum tau ua tiav qhov hauj lwm no. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, raws li ib tug nom tswv Ukraine tau tshaj tawm, muaj ib txhia tub rog Russia tau tuaj dej hauv tus dej Dnipro tom qab uas tab tom khiav luam dej dhau tus dej no. Ho ib txhia tub rog Russia ces kuj kav ceev mus hloov khaub ncaws txia ua pej xeem lawm. Vim li ntawd yawg kuj ceeb toom pej xeem Ukraine tsis txhob lam tau lam tawm rau lub sij hawm uas tub rog Ukraine tab tom tshawb nrhiav cov tub rog seem no. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, yav tag los twb muaj ob zaug uas Russia tau rho tub rog tawm ntawm cov thaj tsam uas lawv txeeb tau, xws li yog thaum lub 3 hlis nyob rau tuam ceeb nroog Kyiv thiab lub 9 hlis nyob rau hauv lub xeev Kharkiv. Nyob rau lub 9 hlis xaus, thawj tswj hwm teb chaws Russia yawg Putin tau tshaj tawm kev khu plaub lub xeev xws li yog Kherson, Donetsk, Luhansk thiab Zaporizhzhia, uas yog cov xeev uas nyob rau qhov chaw tseem ceeb kawg nkaus, uas yog tus choj tuam mus rau koog npov txwv Crimea uas Russia tau khu xyoo 2014, thiab yog qhov chaw uas pab pawg tub rog hiav txwv dub tab tom nyob. Tus cev lus ntawm thawj tswj hwm Putin yog Dmitry Peskov tau hais tias, qhov uas Russia rho tub rog tawm hauv Kherson mus ces yog koom haum tub rog teb chaws Russia lub luag hauj lwm. Thaum uas cov tub muab xov xwm tau nug ntxiv hais tias qhov uas rho tawm tub rog li no puas ua rau yawg Putin poob ntsej muag, yawg Peskov teb hais tias tsis ua. Tawm hauv Kherson tsis raws siab xav, ntau txhiab tus tub rog Russia raug faus hauv tus dej Dnipro. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tus tub muab xov xwm hauv tshooj xov xwm The Guardian uas muaj lub npe hu ua Luke Harding Tab tom taug kev nrog rau cov tub rog Ukraine nyob rau Milo, nyob rau xeev Kherson. Nws piav txog nws kev pom tim ntsej tim muag kob tua uas ua rau tub rog Russia tau khiav hla dej Dnipro. Peb Hmoob xov xwm SM 24 online kuj muab txhais los rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tau mloog ua ke. Vim kev zoo siab uas tab tom muaj yeej nyob rau Kherson, tub rog Ukraine tsis tshem tub rog Russia txoj sia kiag li. Tub rog Russia yim khiav, tub rog Ukraine yim tua muaj cheem. Nyob rau lub sij hawm uas tub rog Russia tab tom hla dej mus rau sab ntug dej tim ub tus dej Dnipro, ib pab tsheb npog kav hlau muaj 40 lub uas yog tub rog Ukraine li, muaj ib lub tsheb tank hom T-72 mus dhau rau lub zos Milo uas nyob rau hauv lub xeev Kherson, tau muaj yeej nyob rau hnub tim 10 lub 11 hlis. Peb mus raws rau sab uas lub tuam txhab tsim hluav taws xob Kakhovka, uas yog ib qho chaw tseem ceeb rau kev hla dej thiab los mus rau lub nroog Novokakhovka uas tab tom raug tub rog Russia tuav nyob rau lub sij hawm ntawd. Nyob rau thaj tsam Milo, tub rog Russia quas deb peb muaj li 8 kilomev xwb, lawv tuav tag sab dej tim ub, pom ntsoov tus ncej ntes xov tooj cua thiab cov tsev nyob rau hauv qab, pov ncha dub txig txhua qhov txhia chaw tuaj. Nto li 4 txog 5 feeb lossis nto li 4 txog 5 nas this ces rov muaj ib kob tawg loj kawg nkaus los ntawm hom riam phom Grad uas tau tub rog Ukraine tab tom tua. Tub rog Russia kuj tau tua pauj tuaj thiab, txawm hais tias tua tsis muaj ceem npaum Ukraine. Thaum ntawd ces muaj ib tug txiv neej yawg nyob rau lub zos no nrog peb mus ua ke, nws hais rau kuv hais tias, tib pliag xwb ces koj swm lawm os. Thaum hais li ntawd tag, tus tij laug no tus poj niam teb hais tias, tsis yog li os, ua cas yuav swm tau, txaus ntshai dhau lawm. Qhov tseeb tiag tiag, cov tub rog Ukraine twb tau mus qeeb zog lawm, vim hais tias thaum cov tub rog Russia khiav tawm hauv Kherson mus, lawv muab cov choj tua pob thiab muab kev tua puas tsuaj tag, ces tub rog Ukraine li tsheb mus tsis tau lawm. Vim li ntawd, tub rog Ukraine yuav tau mus kev nkaus thiaj raws tsis cuag. Txawm li ntawd los nyob rau hauv qhov chaw ntawd, cov tub rog Ukraine yeej tua mus raug cov tub rog Russia cov nkoj uas tab tom hais tub rog Russia hla dej, ua rau tub rog Russia yuav luag hla tsis tau dej, thiab ib txhia kuj tau tag sim neej lawm. Qhov uas Kremlin thau tub rog tawm hauv Kherson yog ib qho uas tsis zoo kiag li rau Russia, tab sis cov thaj tsam uas tub rog Russia tseem nyob ntawd nws ze kawg nkaus rau cov thaj tsam uas tub rog Ukraine txeeb tau. Vim li ntawd, ob tog yeej tseem sib tua mus los tau xws li siv riam phom ya ntuj thiab siv tsheb tank los sib tua. Twb yog vim li ntawd, koom haum tub rog Ukraine thiaj li xav kom muaj ncaws tawm cov tub rog Russia tseem seem thiab tua kom puas tsuaj tub rog Russia chaw tso riam phom tub rog sai npaum li sai tau, kom Kherson yuav tsis raug zom ua hmoov thiab dhau mus ua Mariupol thib ob lawm. Txog rau lub sij hawm no, tseem tsis tau paub tias xyov tub rog Russia puas yuav hla dej tag mus rau sab dej tim ub lossis yuav sau tub rog los mus rau yav qab teb Zaporizhzhia thiab los mus rau lub nroog Melitopol uas tab tom nyob hauv qab tswj hwm ntawm Russia. Nyob kiag rau lub sij hawm no, peb pom foob pob cuab luaj ya li lej saum peb taub hau raws tub rog Russia qab tua mus rau cov tub rog Russia uas tab tom hla dej. Nyob rau hnub tim 10 lub 11 hlis, tub ceev xwm Ukraine mus tshawb txhua txhua lub tsev thiab tshawb txhua txhua tus li ntaub ntawv kom tshawb tau tawm cov tub rog Russia tseem nkaum hauv Kherson. Tub rog Russia khiav tsis sai raws li siab xav. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, raws li ib tug tub txawj ntse txog kob tsov rog no muaj lub npe hu ua Mike Marty tau hais tias, tub rog Russia yeej ceeb kawg nkaus rau kob khiav tawm hauv Kherson no. Kuv pom tau cov video tau tso tawm pom Putin cov tub rog ceeb kawg nkaus hla tus dej Dnipro, thiab tom qab ntawd lub nkoj raug foob pob tuag tawg ua rau tub rog Russia raug laim hauv dej. Peb pom meej meej tub rog Russia phom sij thiab ceeb npaum cas thaum uas raug tub rog Ukraine tua lub nkoj tawg, yawg Marty hais li ntawd. Nyob rau hnub tim 9 lub 11 hlis, tham nrog rau thawj tswj hwm ntawm koom haum tub rog teb chaws Russia, yawg Sergei Shoigu, thawj tub rog uas coj pab tub rog nyob rau hauv Kherson, yawg Sergei Surovikin, tau thov tsoom fwv pub yawg coj tub rog khiav tawm ntug dej Dnipro sab hnub poob uas yog nyob rau hauv lub nroog Kherson. Yawg Marty hais tias nyob rau lub sij hawm ntawd ces yeej yog tag kev cia siab, txhua txoj hau kev khiav tawm twb nyob rau hauv qab phom Ukraine lawm. Tub rog Russia muaj 40 phav tus, lawv yuav khiav tsis sai raws siab xav. Qhov no ua rau peb pom hais tias yog ib kob khiav tawm tsis yuav siav, tsis yog ib kob thau tub rog tawm xws li Russia tab tom hais ntawd. Modin tau qhia hais tias yawg Putin tseem tsis tau meej pem txaus kom paub meej meej hais tias kob thau tub rog hauv Kherson yuav mus kaj siab lug tsis rawm siab xav, twb yog tom qab ntawd yawg thiaj li xeev hlo es yawg thiaj li tsis kav tawm ntsej muag los tham txog kob thau rog hauv Kherson no. Vim li ntawd, niag thawj tswj hwm koom haum tub rog teb chaws Russia thiaj li yog tus tawm los teb lus. Yawg Putin tsis xav kom kob swb rog no yuav mus zi ua ke nrog Putin lub meej mom. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, kob khiav tawm hauv Kherson no nyob rau lub sij hawm uas koom haum tub rog Ukraine tau tshaj tawm nqua hu tub rog Russia tso phom tseg thiab leej twg sawv ces yuav tua tsis yuav siav li. Tib qhov uas tseg tau txoj sia yog tsa chij dawb xwb. Ua ntej ntawd nyob rau hnub tim 9 lub 11 hlis, Reuters tau tshaj tawm tus choj Antonivsky raug tub rog Russia muab tua tawg kom quas tau ob sab tus dej. Tsis ntev tag los no, Ukraine kuj tau tua tus choj no, tab sis tsuas yog tua to qhov xwb. Tam sim no, tub rog Russia muab tua tawg puas tsuaj kom txiav tub rog Ukraine qab kom raws tsis cuag. Tab sis qhov no kuj ua rau muaj ib txhia tub rog raws tsis cuag li kev twg lawm. Vim choj tu tsis muaj kev mus, cov tub rog raug tso tom qab no thiaj li lam tau lam txua tej lub nkoj dog dig hla dej ua rau lawv poob dej tuag coob kawg nkaus. Vim li ntawd, pej xeem Russia tab tom tawm tsam tsoom fwv Russia kom yuav tsum los tshawb fawb koom haum tub rog teb chaws Russia kev ua hauj lwm thiab thawj tub rog Russia nyob rau xeev Kherson yawg Sergei Surovikin, kom tsoom fwv yuav tau muab kev ncaj ncees rau cov tub rog ua raug tuag yam tsis muaj nuj nqis.